Selamat datang rekan mahasiswa UT yang saya banggakan. Berjumpa lagi dengan saya pada kelas sesi 2 mata kuliah sesi Sistem Hukum Indonesia dengan kode FSIH 4102. Pada kesempatan kali ini di sesi 2 mata kuliah Sistem Hukum Indonesia akan membahas mengenai hukum adat di Indonesia dan sistem hukum Islam. Sistem hukum Islam jika mengacu pada BMP seharusnya masuk pada modul atau sesi selanjutnya. Namun karena total modul pada BMP terdapat 9 modul, sehingga untuk di sesi 2 ini membahas 2 modul, yaitu mengenai hukum adat di Indonesia dan sistem hukum Islam. Pada sesi 2 ini, saudara dapat mengunduh dan mempelajari materi yang tersedia pada section materi inisiasi. Selain itu, saudara juga dapat mempelajari materi sesuai BMP maupun literatur eksternal apabila saudara memiliki. Selanjutnya, saudara diharapkan untuk menjawab atas soal yang ada pada section diskusi 2, yang pastinya jawaban harus disampaikan referensinya. Referensi dapat berasal dari pendapat para ahli, literatur, atau sumber manapun yang dianggap memiliki kredibel secara keilmuan. Selain itu, rekan juga diharapkan menggunakan sumber dari BNP. Sekian video singkat pendahuluan sesi 2 untuk mata kuliah Sistem Hukum Indonesia dari saya. Selamat mengerjakan. Akhir kata, terima kasih.